Olej wymieniany u mechanika, który ogarnia całościowo samochody Artura. Wszystko zrobione w sposób klasyczny, bez żadnych płukanek czy dodatków. Główny cel tego odcinka: sprawdzić kondycję oleju X-Prime w Aurisie po około 10 tysiącach kilometrów i zdecydować, czy można bezpiecznie jechać dalej nawet do 20 tysięcy kilometrów. Próbki, które teraz badamy, to taki kontrolny checkpoint w środku dłuższego eksperymentu. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R2D. Na stole w laboratorium R2D właśnie rozpakowuję przesyłkę od Artura, a w niej kolejne próbki z jego Toyota Auris z 2011 roku, wyposażonej w dobrze znany silnik 1.3.3 Dual VVT o mocy 99 koni mechanicznych. To już kolejna odsłona naszego wspólnego eksperymentu, który rozpoczął się kilka miesięcy temu. W odcinku numer 212 badaliśmy te same silniki Aurisa i Yarisa po pracy na oleju HyperX z dotryskiem benzyny w LPG. Dziś przechodzimy do pierwszego, kontrolnego etapu z nowym olejem X-Prime. Artur postawił sprawę bardzo praktycznie. Obecne próbki, które już pobrałem, podesłałbym do pana na kolejny test. Miałbym wtedy wiedzę, czy można bez stresu przedłużyć interwał wymiany. Tym bardziej, że różnica przebiegu między samochodami na obecnym oleju wynosi 2000 km, więc finalnie będziemy mieć próbki po 15 tysiącach km Yaris i 17 do 18 tysięcy km Auris. Chyba będzie ciekawiej. Główny cel tego odcinka: sprawdzić kondycję oleju X-Prime w Aurisie po około 10 tysiącach km i zdecydować, czy można bezpiecznie jechać dalej nawet do 20 tysięcy km. Próbki, które teraz badamy, to taki kontrolny checkpoint w środku dłuższego eksperymentu. Kilka ważnych szczegółów o tym samochodzie i wymianie. Olej wymieniany u mechanika, który ogarnia całościowo samochody Artura. Wszystko zrobione w sposób klasyczny, bez żadnych płukanek czy dodatków. W paczce znalazły się zdjęcia z numerami partii i datami produkcji oleju oraz karta informacyjna. Dzięki temu wiemy dokładnie, z jakiej beczki pochodzi testowany X-Prime. Auris nadal jeździ z dotryskiem benzyny w instalacji LPG. Dotrysk włącza się powyżej 3000 obrotów. Od momentu jego montażu auto przejechało już kilka tysięcy kilometrów, w tym ostatnie 10 tysięcy kilometrów na X-Prime. Przechodzimy teraz do tej części odcinka, w której prezentuję podstawowe informacje o samochodzie, użytkowniku, zastosowanym oleju oraz sposobie jego eksploatacji. Na ekranie macie pełną tabelę, widać tam szczegóły dotyczące samego auta, czyli jego markę, model, parametry silnika, rodzaj wtrysku, czy obecność filtra cząstek stałych i ogólny przebieg. W drugiej kolejności widzimy podstawowe informacje o właścicielu i jego podejściu do serwisowania, gdzie mieszka, jak często stara się wymieniać olej i czy przy tym bierze pod uwagę nie tylko przebieg, ale też czas, czyli liczbę miesięcy. W kolejnej części tabeli znajdziecie dane dotyczące samego oleju. Zapisane są tam klasy lepkości i jakości, ewentualne aprobaty producentów samochodów, no i to, czy do tego oleju był dolewany jakiś dodatkowy preparat. Następnie mamy blok poświęcony typowej eksploatacji w trakcie tego interwału. Widzimy tam m.in. ile procent jazdy przypadało na miasto, jakie odcinki dominowały, czy to były raczej krótkie, kilkukilometrowe dojazdy, czy dłuższe trasy, oraz ile w sumie przejechał ten olej, ile miesięcy spędził w silniku i czy przed wymianą była robiona jakaś płukanka. No i na końcu dla porządku pokazuję też fragment książki serwisowej albo instrukcji, żeby zobaczyć, jakie są ogólne wytyczne producenta dotyczące oleju silnikowego w tym samochodzie. To nam pozwala sprawdzić, czy zastosowany olej był zgodny z tym, co przewidziano fabrycznie, czy może właściciel świadomie wybrał trochę inną specyfikację ze względu na swoje potrzeby. To tyle w tym naszym stałym technicznym segmencie, dzięki temu mamy już pełny kontekst, wiemy, jaki olej został użyty, w jakich warunkach pracował i co zaleca producent. Dzięki temu łatwiej będzie później zinterpretować wyniki badań, które za chwilę Wam pokażę. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Najpierw pomiar oleju świeżego, w drugiej kolejności próbka oleju przepracowanego. W tle podczerwień. Zapraszam do wspólnego eksperymentowania. Lepkość dla oleju świeżego jest następująca: 41 mm2 przez sekundę w 40 stopniach oraz 9,6 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 230.
Porównujemy ten wynik z deklaracją producenta, obserwujemy różnicę od deklaracji na poziomie 2-5%. Co ciekawe, w innych odcinkach z tym olejem ta zgodność była nieco lepsza. Przechodzimy do pomiaru lepkości oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: 44,9 mm2 przez sekundę w 40 stopniach oraz 9,0 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 187, a to oznacza, że otrzymujemy niecodzienną zmianę lepkości. W niższej temperaturze wzrost o około 10%, w wyższej temperaturze spadek o około 6%, to automatycznie przekłada się na mocną redukcję wskaźnika lepkości o około 19%. W pierwszej kolejności zakładałem, że to może być efekt pozostałości z poprzedniej wymiany, natomiast jak zobaczymy do innych odcinków z tym olejem, to widzimy, że tego typu degradacja jest charakterystyczna dla tego właśnie oleju. Przechodzimy do kolejnego etapu badań, test bibułowy. Eksperymentujemy w oparciu o 2 bibuły chromatograficzne. Zobaczcie, jak wyglądała aplikacja kropli na test oraz kilka zdjęć zrobionych po określonym czasie. Oglądamy plamę z różnych perspektyw oraz przy wykorzystaniu dodatkowego podświetlenia. Plama pierwsza, brak wyraźnych ciemnych obrysów ani ognisk przepaleń, co przemawia za tym, że dyspersja osadów w oleju funkcjonuje jeszcze dobrze. Ogólnie jak na taki przebieg plama jest całkiem w porządku i nie daje powodów do niepokoju. Druga plama wygląda bardzo dobrze pod kątem dyspersji i czystości, z tym, że ma wyraźną pomarańczowo-czerwoną obwódkę, co może wskazywać na wytrącanie dodatków detergencyjno-despergujących lub ich utlenionej frakcji. Środek jest dość równomierny, brak ognisk ciemnego zagęszczania czy poszarpanych krawędzi, co świadczy o stabilnej pracy oleju i silnika. Podsumowując, plamy bardzo czytelne, bez oznak nadmiernych zanieczyszczeń, choć z lekkim sygnałem o możliwych zmianach w pakiecie dodatków. Przechodzimy do podczerwieni. Rejestrujemy widma, przyglądamy się otrzymanym wynikom, porównujemy widmo oleju świeżego z widmem dla oleju przepracowanego. Następnie generujemy widmo różnicowe, żeby sprawdzić, w jakim stopniu olej zdegradował z punktu widzenia zmian parametrów chemicznych. W podczerwieni następujące wnioski. Bardzo mocny sygnał ujemny, długość około 1520 cm/-1 to miejsce powiązane ze związkami z pakietu dodatków, skala jest dość duża. Utlenienie samego oleju jest niewielkie, paliwa raczej nie ma dużo w oleju, nie ma mocnego sygnału przy 1747, nitrooksydacja podobnie jak w poprzednich etapach dość wysoko, reszta parametrów bez większych zastrzeżeń. Podsumowując, agregując wszystkie zmiany w jeden wskaźnik jakości, otrzymujemy wartość 81%, czyli w trzecim etapie badań, porównując ten wynik do poprzednich etapów, to wypada on najsłabiej. W takiej sytuacji dość sceptycznie oceniam pomysł wydłużania eksploatacji pojazdu na tym oleju do 15 bądź też 20 tysięcy kilometrów. W kolejnym odcinku porównamy te wyniki do drugiego samochodu Artura, Toyoty Yaris. Zobaczymy, czy sytuacja będzie analogiczna. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Z góry dziękuję za aktywność na kanale, bo jest ona bardzo ważna. Komentarz, łapka w górę, subskrypcja kanału to sygnały dla mnie, że prowadzone eksperymenty spotykają się z Waszym zaciekawieniem. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego. Znajdziecie go w opisie filmu. Dziękuję wszystkim patronom kanału za wsparcie inicjatywy prowadzenia eksperymentów na platformie YouTube. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do tego grona. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!